Grill pan anti lengket. Kalian udah punya grill pan kayak gini belum, Bun? Bahan berkualitas dari aluminium alloy plus stainless yang pasti tahan lama. Bikin sosis bakar di rumah jadi lebih praktis. Merata dalam menghantarkan panas. Bisa juga untuk memanggang ayam, ikan, roti, dan BBQ. Bahan anti lengket mudah dibersihkan. Super praktis, Bun. Sosis bakar udah jadi. Yuk samaan check out di keranjangku ya.